Bengizobona uqhawe. Hello. Hi sir. Hi. Ufuna ntoni? Uhlathi wangichazela uba umntana molapha bengizobona yena. Uzomboleka uba makuthini? Ndiyaqonda uba mhlawumbi noba uyazi but ufumene i-heartbreak yakhe yokuqala. So ndiyayazi loo nto, Zoleka. Kwawena awuzombona. Ininzi into ajongene nayo. Unobangela wayo yonke loo nto nguwe lo. Thumeka ngumntana wam lowa. Ungumntu wokugqibela uqhawe afuna umbona. Loo nto yawachazela wena. As a stepmother yakhe. Yazi into bendiyicinga mna into yokubana mhlawumbi ukhona omnye umntu angakhona omnye umntu naye ozomnceda uqhawe kule nto. Thumeka andiyazi uba nokucinga ntoni ngayo yonke le nto kodwa ekugqibeleni ngumntana wam lowa. Ndim umama wakhe wamanyani. Ungumakazi wakhe sisi. Lo mntana udinga umama wakhe amzeleyo futhi ngaphezu koko. Ndiyayiva apha emphefumlweni yam kwinimba le yam Thumeka. Ubuyeleni uqhawe. Xa kanti uyakudinga. Apha kwam wabuyela apha kokwabo. Hayi kwelaa pomakazi lendlu. Ebedinga ikhaya lamanyani. Ikhaya elifudumeleyo. Hayi pomakazi lendlu elingathi hlala isithunzela. Xa kufika ubunzima sisi, abantwana bakhumbula ikhaya. Bakhumbula umama wabo bakhulisileyo, ubanike uthando. Ongazange wabashiya. Nawe uyabona ke sisiba nesixakeka. Asozuvala lo mnyango. Xaphuma kwam. Thandeka, isa.